Nitini no na masomo ayo sineturubalia masomo igomo gani ono kira se studio anaka to jugorigeri na election yetokora usoba chori butokora inkibure ngete asense meri yichisemi nigera juturubani gisemi go sebo koruya ndojigwira na tori si umasi sembuya igo genda gutubwati nyoro na bogo gutubwati asense meri mitanda Facebook tonyole Ndizi TV News Digital amina semeri ya Facebook sema ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News na boto Twitter ati Ndizi TV News bona kerengari kiao na boto tuma gwitera sinamba ira siskini ya utakura chinza nebiro tengarigani amugani ona studio na branyo ntunde ntangani kwa morode go sentunde ya kabere kodi netiga mwanchire aswa studio na gotebera ningo tuma usko usibozio karibu sana director na boto tegono mwanjiburi na ningo arakuma ya kwanza. Asante sana Mutangasi Brighton. Njeza Karionduso, mo director wa skulu chikoro Olympic Group of Schools. Chiko toka se county yetu ya Kisii na Transmara. Yes. Mbie mono. Kirwa tebira mo director Olympic Schools. Ngi skulu endre the director. Skulu mbier. Abana mbaende takasoma. Baende takolia masoma se tamu yawe ya kabere. Mwaka nkoero bwangu kuna yabona mo direct tamu ye yajeka jagati yo mwa korengana ni calendar ingoro na kiunyiroje tamu ye jama juko Tanzania ke goze mwe prepare kabisa tamu ye ya mo juko Tanzania abana anyana baibuli asenge enjoy ere crash program etu akagere tenga ogi mambo ya ndem na kawaida lakini asenge enjoy COVID-19 Bogi mambo ya ndetu ne kawaida serikali kawange crash program wana iga abaibuli bago siunga ene rusa bana bayo kusanafuta mbayo munabone baye tu ya matuko wiki yamo abaibuli bande batanga ntuto akageta nafuta mwa bana lakini ende iyalenge rusenye mono lakini abaibuli abange sengencho amaita mangana masomo mba prepared na bali muntu wa prepared bali dale mbagenda na masomo ngomba ende kabisa baende tabia ngakibona abaibuli ya tura babeke bamanye bna tamu ya chakire nande ngo abana ngo jabarume digital kisano nem abengi after nande ngo jabali mutinyonde igabaibuli bali prepared abaibuli na bachandegeze eko na bakoranga matuka ina make nani ntubona balimu asoba somi boito bane gotobetele tuegasa eko gara ko katwega asa mono go cover that period ega sto watere nyinge chinga kichire chinge lakini nento understand tinga talime chando yonde na senge nche mkongo to awade ene tamu ya kabere nandi go ikomotinyi komina kabere twakorire bono chitamu bire etote abetamu ya kabere ya gatatu Oroche ntore prepared no ye stakeholders kwena kwino mwako yongo erode buya na masomo sento chikonyoru asigete katia ntore konyoru twensi pintore prepared bali mbare prepared serikali ne prepared na abaibuli na nyabago nyagotewa especially city school na private school asaba wakane fees bako na kolera but they are trying ngotema bale sana abaibuli baitu igo ngabana mbali school na ende na bale bawate attendance nengia na masomo na agenderete na bana koranga psychologically but prepared and from their homes na itungo prepared they must cooperate and baso masenga kiyenke tobwate mbi mono director kartona to kwa na mangana wise mimi na isko ya gusi keto tak tujuko kwa na siasa ya kekera siasa ke torona na se neji ko affect ama somo usebo ga bara ibare wecho mba jo karabuya lakini tata umuro brio CPC lindo ayo kwa nte karwa chita ngakiro ji CPC yekire ko kaboniga director CPC na gentrete bia na serikali ne gaste kona we prepare muna wana serikali netagete ko kwali baga private schools to chake junior secondary bado tebinga private schools chichibwate ability chiwate space churanyale kwa gacha laboratory na baranyale ko beka balimu banyagwa kana balimu na other workers but they go ahead to agaje so a number of schools ndagenda to prepare space for junior secondary na CBC implementation again rete mnaona mwaka mnako era ndagenda to prepare wana wa grade 6 bacho karama tem igo abana mnandoje like in our schools na ndo changambale tayari ego ka November na banya babiri tayari ko karama tem abo aje uchiko era junior secondary other classes began rete mna kawaida no nye CB strike rana muneta kera ko koleka ne program ya chakira bono lakini nende awasoko moko chakira ndo chengambu ye chagete bono ni private schools mubwate maso usimubwate jinguru muraga chibira sebi bya CBC direct
maso na vere some schools na some schools na chitatu wale maso so ego tegemeanga skuru aina gani mune skuru ito Olympic ndo chenga na bato bwate maso in our schools chonsi sato tutake into de kuchibekera junior secondary abato what ability okwa ga chanto ga ndreta kwa ga chimna tolega bon we are preparing for junior secondary in Kilgoris in Igare na junior school Rio Nyego asensema ya Nyamacha yeah oroja kertonda tasensema ya CBC oroje mbali bali moko bwatira na sensema ya private sector ngaki serikali mwigwana nero biyana kino na balimu agajire birazi nande ni mojo kateguna bono liye abantu bakoso base birasi bya CBC agajire bya junior secondary wasimu bwatira tene serikali kwena kina agajire serikali jikuto maba iboli jikuto maba abalimu usinande ujikebe conflict of interest kuna tuagajire nande bano mwabirire serikali terakora adequate training ya balimu bagosomia CBC ekwera manota tagemeta balimu baito baganda gisemena bagenda basomi aseri itukere mo gusabire na abande mbona basoete ci college serikali ase eta prepare bia na sensemo ya staff training yegendrete bonega most colleges njigendrete go train to what local training ase schools abalimu bakube kwamo baba trained by trainers abo manyeta mangana CBC mono lakini na into bana ase serikali karatu acha ke junior secondary it will be upon us na sensemo ya itokuria abalimu bali ba trained to babeke bakolegazi muno manyete private schools into to wetenenera ntoliko ego balimu na serikali so for the beginning na vera ave nga ntokutwara abantu balimu baisaini lakini era basa matukamake na bakonyora myaka ebere tata abantu ba trained baisanire bago carry on with the implementation esa to bade bire bike director tetura bonongo borania maswanara ko boruna amchusbat okyo makuru masongo akobona did the schools review the school fees because we had short term and the fee remained the same why yakobo ndenda kuboli abayibuli bonse bina abayibona baratena yaya abantu abaruki bayiranire abaruki bayiranire jiwiki bere inke fieta kerake fees ya ganyara ko kya in fact muna wana ega fees nande take recommend cost of living chete igor muna into so korageli abana endagerere twice cost to agatumeire abato transport abana muna wana go chisukuru etogo tumia chibesa chinyingi go transport ya bana ikara mafuta ale problem sometimes unaona ko last week anda mafuta stiri ya tobolete mafuta chete chibesa nyingi bali babwata mafuta bakega bakondrigo ndagere chete igoro bona nonyine meshara ere mekasa balimu sengenjoko bakana mashara lakini kiseba uchi bakana ne nyomba ya mente kege to kya mente igo bona ngantu atole merete sana ego ere gento kya reduce ti kenga tebe ne chi wiki bere ego sisa totalingana matuka mange have reduced is like 2 weeks so munawane last time ya lenge chi wiki kya ikomi out of 13 yone chiwiki sato chitare ngoro igo difference na verenke lakini ande still nanda moto igoto bolito muna into private schools bolito gotumia chibesa go transport korageria gwakana still na moto igoto bolito wasengenjo cost of living ya chire igoro muna wane ndagerere very expensive ebituma mafuta nini keregente kichete igoro yeah lakini abayibuli abana brawakana na barabungenya ya motore Kenya na ya motole Kenya na ya motole ondete yo na kitamentere the fees na kitari kunya ukwana na mangana yo wana we bear the cost because ndo maitenga no mwibuli na finyire na indunto finyire na bayibuli ambali waka na 100% ora tenga baka ne rerimo na baonya waka na muno konyora kwa bokole igo ngana litoko bwatera na tonyara ka batawa konya ya egenteke no mwana so no mwako siasa director karoto buri siasa ntubwata mu bwa Kenya kwanza ntubwata Azimio ntubwate Roots Party iya wajakoya ntubwate Maure uyura gano party orojina mbaraga bantu mbarabu sabara imbarabu bakwanere igoro yegisemi orojina nabo abokira konye sembu kibosio manifesto yegisemi kwanyigure buye manifesto yegisemi Azimio Party na Kenya kwanza ngonya ukwana wale na batagete ko paresha gisemi igona boto ko na bobwati kurumaga
tolenga ngaki nkibata geta gukora sense mu gisemi ono ngonya ukwana bale muna batete kulika bali mu igore CBC na mangana mange muna batagete ko boresha imifumo ya gisemi bano ukwana karo kuna wa ukwana implementation na ko chiave problem maite siasa ya Kenya nero na wa ukwana ekara batagete chikura kara ba so ile me na ende kwanya le bintu bya tenene ko guchi commission ya chaga kara su basengi kiaro su tuaganyere ga bakatwarosa ekina kia basiamanya siasa baite bago tobeka bobe to feel disadvantaged sometimes to feeling a talk ngaino ekara siasa ya edi na de chief manifesto chiri chia boran to karasi o kolega sigochi igo until party ya soireme ya kolire gento kerito eta geta okara na litora atebe ngabona ya kolire bia lakini bosaiga hasta to sainera nentina mata Africa hasta to sain to tebe manifesto must be implemented eba to tebe sara gende kwanya ribinto bya nchukira mbi mon director to ndo kwanda mwanju morire to na director sakali onduso oyi oromo teneneli weji sukuru group of schools ya Olympic ya chikutoka chinsemo awase county ya Kisii karodone to kwanda mangana ya gisemi imeneskia gusika karodone to korire na siasa kekero jigosoa ne trubani mangana ya gisemi boy CBC ne gende to sukuma ko ba implemented sense to ya Kenya bagenda kutumali boli ya gutrase nsemeyo ye nambe yiri gurabu boy sense meri mitandao na boto nyola Ndizi TV News digital aina sema ya Facebook sema ya YouTube ni watanyora Ndizi TV News kwa tuma wanabawi kaya sema ile chat na intwe tonyora uchumbe ya senjera yubuken director kwa naturi siasa yu mwaka oyuiga siasa ye steki edojaka jigarwa kujariki kianda kinege ndrete turaja gre campaign ruji campaign ye ndrete maliyo yayo affectiria masomo ande amaliyo gina wale Kenya ngima lakini nende obuya abanyasiasa baitu mbategerete okubuli wa serikali abo boli timba baise gukora mariogi kuja sukuru gose gutumia abana ikindo je ngamba getegerete mono so bana baitu nturikoranga ngosoka bale baenda bache okora siasa tinda igwando siasa abana ba chire gutiga ebirasi byabo gose uchikomnya okora siasa ndonse iyere gentekia lakini nende muna tole chisukuru ere mesikiaro na bina mariogi na batoku wa wetanjera otiga batari gotenna lende baita bagenda na andase bagateneni tukulimo na bago disturb school maybe for a few hours chideka chinke na ende baita yontrara interference ya nene ase chisukuru ingobono nkida keriko kororoche agwate bin interference gwate birete mon lakini abari mbare na banyo ne school ne yao no district yake gosemba maite na barabuga si abona ozo lakini siasa ine gendete amari na barata ke kwanda se political rally osea nera chikwa kironde koko uchi ndegina kirugi affect masomo etamu yiga direct talimono abali muni professionals sabange bamanyite gasi abona bakanyakara na like in our schools into ase school Olympic siasa ito to kanyakara kero monta wa de siasa etalia kanyereta se staff room sasa sega sia ekore gasi te matukona makana ko tebi kono tu wati crash program kero monta program te gasi iko chinsa chogo saligo sego chiko amba siasa ko sego chiko attend political rallies tinda jiranga njiroro ko sego le talibirira se ase staff ko sasa bana na ende politicians usually akamnya ba kumera na balimu it's on weekends na lyo kanya ba barangarange iriga of course we are political, you know, we are also citizens, so it's also our right to participate in politics. Lakini nene tutageti participate in politics echiko interfere with our work ekorega sito nene kubwa siasa iyo ego chamna bona elections chiwa chinga kenga ande chiera na siasa ero majuno human being is a political animal na vera movero itamanyi ngaibe na bego flow lakini we normally we na utokanya kara sengenje engia etari ko affect masomo kulingana na haya bakenya bange baote abuna no nejimes baonde bina abante tu ajito ka consider samangana asiasa to kebe binto binde kulingana no jina abanto tu consider sama ya siasa mono ne masomo to kama chikoye abakenya Kenya bwata siasa menensete bwata siasa mana wana to kora politics to kora elections na ndekwa nyara abantu bachakire nde siasa ya 2027 2022 tarachine lakini rende
n'abantu mbari tubwate group nere tariko kona kubwate siasa ere engaged in nation building bagaste batanyote no siasa bono egento toko sabankelinga Kenya ndiye konyarekana mana karo siasa ya elire yo bacholi abantu batokorere ibintu biri batebete libagana ande bagocha akore campaign yende ande bayira chinga kichinyinge ande gwe pendekeza kona weto ge miaka 5 bataratokorere biri bato tebete lakini nento bwate n'abantu nabaro baito bare idlers montago boka maambi akona kubwatia ngaire mu gwete siasa nonyene gasi batari gochi yo ngane ji handout I think siasa ye ji handout na bego ite society na way because montago feeling ali bango jotale cha nga kanu singi 200 te nga nente ne para na manda jole monto ndo gwetange singi 200 ejo ego we have a group of people who are really concentrated as politics yo koboka ngana talinga politics ba okara lakini ngano mutaji ngana bono na bago chikogesa kuru endagere abukuru ande bona enjalere ne no mirembe kwanyara no abantu ba concentrated to teriento kiya siasa etageta kwa part of us lakini gasiar neta kere ko ba mono ko bua siasa ringwa te ano bwe mabwa kongire bokwera no ano moiburi wikakane school fees yaye borongere manyone ndage toje serikali jete yara retibuna obosiboke ligori yake wikemi asitara ke gabone kera mirasi wali batebuna na boro wike serikali ira batebi roje bosi obware ko ke mokonye kake muna school turenda sumutu mu keda ke ya mtu kwirna tumekwa na kego ibu manjumure toska TV Ubwansu Bwomogusi Omurigeria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe kubwatekana nobonye bwito bwege kigetambe asense mu yebinto byogo tumikistima nigo ya ene kigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chikebo au meter boxes switch boxes, fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply barei ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchita naine. Na bogu tutarira ime yomo chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari gosi to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gosi enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Lietariane Chris Mogere Ogure kuriginde chikura cy'ubugabana cy'umwaka oyoga yonko basaba abantu baminto mu ngakiri chikura kitariki kianda mutinyo batana batatu ikiama kiane Jubilee kireso muungano wa Azimio la Umoja omokonyone igakurukwa
William Baka umusingi wa mangana ndonsi bunanyigenete no kuigwana ekaro mwikaransi mwagambire mwaigwanire kumutegete gokora ekimuganeti ngakimogo wekora ngakimoko yekora ninyigenete nga ase experience na twalire yokuwamba n'abantu ugoikana ange n'abantu nagotema kuigwana ekina kinyigenete kiratokonya ase ogokora ebintu biria ebiratokonya ase ogotanga ebintu bitochandete egere abagusi baito tomenye buya tomenye tuigwanaine tomenye turi nobomo tomenye turi nomorembe mono omorembe ikiara kindi tigiri gyokunyara gokorekana ase okung'usana na kore ase okuramana kore ase chisegi chire igo ngosaba motoe ribaga erio tubekana mu buno mugusi toteme kumanya mechando kitubwate inki tutagete tokore itogekore turi amo buno mugusi Oino Burekisi County Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mbemono manjumule karana to kutubwatia nene karotora sumuro biriwo bwe chisemi mena isiko ya gusito kwanda chisemi anene kadoro jino bachori mboga ndete kuyariganiwa abarayimba ndete kwa kasiasa bali bakuri ebirogo karotora ndete kwanda mangana ayo nara gorgona riche nyagwangwa abate nambiyemo na senge chisemi tige serikali ebe kemero biri yabene kwerekera chisemi ko sirukire ekegera siasa taliero tokoria siasa ni gego chanande yagenda lakini chisemi umwana ngosomare ange miaka 5 magokora matemo igwa bana siasa batie kokosoreri chisemi Beatrice Gesare aute anambia mono director ngwane director mbiyangi wete makoerera tiga chisemi gisirwe abaiboli ibabwaterane n'abalimu amona abana inde chisemi gisirwe Leighton Teya aute abana ogosira chisemi goika kubwaterane n'abarayi ao beserikali na batari serikali na abaiboli tiga tutie konya kwe murungani nonye ebinto byakongire oyinte yanero kurwe birengereri byaye ebiye kabisa agree mukaya awote abana ncinonde imeyomoro bertinda suka kurumambya mwagachagete byomona director muboli skuru yaye fees yaye nere friendly toreta abana nande inchini gonde mwembe skuru kinda iru mwanone erange oyina agree nero kuboli na bugungo moirane riore director mbiyabara karto ndete kunya kukwanda mangana yichisemi mina isiko ya gusi director ritorenda somo motimoko na kubolina chigure jigo kubitariki kianda lakini abaroki wangu enda bade motimoko moke inabaro be brube asijigure jide ntaroloji kwa konende baramu bakuru asiskuru nando nyoro na jiskuru jinde jire bituo biwa gachigura urocho bajori butakore kanete buyagatia niebe umucharo jase masomo Mono sana. Manyete abachori ese mna ya Kenya. A defining moment for the country. Enga buna kero mo ngina ko agochikonyoro mwana se ward as a Kenya. Na nyina sisi nyinge cha world ya sore koreka nenga kyo abachori ngotwalere matemo. Ekina kyo serikali yaito etageta gotema mono. Ero sichi mangana yabachori tabaisa ko bangana ngaki ya kufa na kupona asenge njenga ke yabachori nekero tagete ko nyora barai abajia na barai bonse abagosoka na abarime na abaito igo nakitwara gatabanga engaki mune yabachori esa koba mishandled etale ndiribuya abekoleta abakongo miaka twarire kurumayaga buna 2007 abakongo abeta bonne chiskuru chigatena abantu ase bamenyete bagasinyuka menyororo obo bisabo gaswa igo chisemi nchi koba yandara in any way ekero siasa yasalekire ekero boturubanu bwabeire ekero chi family cha very disturbed asa abantu bamenyete igo tinjira teo siasa iragenderere era leto mare era leto buya onyete koba handle biya na bana bawo chiskuru
abarimu bakoenda chigasi igo ng'ato gosaba ng'obochori bwaito serikali muna yagenda tokobeka emikakati iga etorende mono naende make sure ng'a kero omonto obeire safe ase akore democratic right yaye muna gwaka ekura erinde after elections muna ebiongozi ebi bigotangaswa base obisi bachake egasi na intwe togenderere na amasomo aito muna twarenge na ogosemeria gwaito nabo kore kabire iyo kuranga na hero ngigeta gokorwa ende kwena kwena nono bochori ngokorwa bore bobweno bwasi okwirindira jido jikoendera ne gisemi jido kero bosi goturubana director igo minute na twajiro korete kare ndenyi igo no na bana baraji gutwara emijano ngigeta gokorwa boniga serikali yatemera okora mange chinsemo chionsi mona se state department ya security na bandu jenga ba mapiri barorira se problems chikonya koba chisemi cheiriro sensitization chi organ muna chawe NCIC sensitization ya koliru administration ya temire ko konya abantu media ya temire ko eresa abantu about what they are supposed to do and even some politicians abana siasa mbale bakona gotebia abantu ngaya antu tagetisegi etagetobuya ayonsi ngo konyara abantu gukanye gotulise birengererio abana siasa mono abako imoki birengererio byabantu imoki kitembere cy'abantu ekara bakora andi mangana yobokabira gose barandi bonyomba gose barandi obobisa ase siasa gose bataka kora ky'abantu ngabona bataire tikura oyo gochikoira bono nensa gochigosaria ayo ndoche nga nare toned down asenga ki siasa yenga ki ndoche nga nare toned down na toka saka mugete igoro na sa amamo na kera asange alebia ego toko manyanga chikure chingo chikobajiri chingia nande omorembe ko gender role so ogosomani okuo na kora ogosomani okonene abantu mbawese koira siasa ngane gento kyoku gosokoba ekero monya siasa irire nabo opponent yao oino mwana ito nere everybody should know ngakio ino mokenya oino mwana ito nere nabwo atobuyata kete gotoletera lakini chikura anyora chinyinge kobuoyonde igote minute ngoyonde takonyora borai na chanyora borai ngakiaye so it should not be a matter of do or die ekine kitonya watebia abantu na serikali ne kyasomya abantu chikanisa ngo somchira abantu kisukuru ngo somchira abantu and by the way mona wana curriculum singe njoba ko ngobu aspect ya very integrated especially in the CBC again no kireto ko citizenship to kutagete kuna kwegeri bona abana bamanya democracy ninki bamanya mangana elections ninki bamanye ba understand patriotism wanjense yabo na komenya naamo yani cohesion integration amangana yonse ngake abantu bakomenya amo buya ayonse po na seria se curriculum ine step ingia serikali iko na bateke yeah director abara imbare babo bisi toje to kwanda mangana wacho ne gisemi abara imbare babo biso teno ni miaka 5 mbasi ile digisemi jipasa linjiru libuya anona se county nona se CDF nandaba 90 aba rayaba bachiri ne jibesa go sera abantu bangaina abantu babakere chikura na kyura kwande ngane nande to bachore to jibuchandike miaka 5 busintonyora jipasa omanya taban abana inchi mbale macho na bali geretinga ngakie basari yabetu omorayo yonki akoleta sikisukuru na konyete kisukuru mono especially public schools na bago participate mono ko bwase private schools in the private schools ndo to kotaka ngatu akolete gasi yeto so in public schools na to koligelinga omorayo yonki akolete aso go promote ko motivate maybe the teachers okolega siabo asoko improve infrastructure in schools asoko ligel chi family chi bwato kanyara koroke na koba chi basari those are the areas politicians will come in na maybe kona basomya abantu ngaya obuya bwe kisemi na ne chinsenchiro kanyara maite kitabwati mangane kisemi muna bana chibwate FGM saba or early marriages abana siasa from those areas inherence njira bara come in to make sure that they are promoting education na karabale parliament na sande weti miswada eremia asoko promote kisemi so mbake basana bakonyora muna wana parliament ba gushughulika na mangana masomo weti miswada ego favor kisemi miswada ba gushughulika kwanya neme yao na
aba nanchi bana baligereti nande mba uchiwakera monto kura gota konye tabangana mna egisemi because again na se society umanya siasa yara konye no go promote kisemi na chobogima na chi future yense so mwana siasa uta participate tibu ya so ko promote kisukuru chiense ense moyaye tinta tiko tabangana na isa ino ko uchikura naende airode kabere ngoko ere siringi ya misini na ekalche chi handout ya siringi ya misini na to na ramano to teba ekoriria abantu ekungaina abantu bakore ibintu bana bitatakeire bantu batakeire bali gere monto mongaine bakwa o promote olengeretia mangana kisemi olengeretia mangana infrastructure development tali oli okuruski besa abae elinda amanya koli mikisimi abole naende miaka 5 kago chakwera na bag tamanyitie se constituency yae gose area yae nkikia bero ya mbe mono director gardona to kwandra magana obochoria mo ni semi garto kwanda se obochori bu mwako yiga tori gali mwako bijiriwe na isano na ibere ose mwako 2013 2017 ejibura mu gichiko tigwate kachinge ndire tonya de baka bana beskuru bagasiri bogima ko bateka na ejibura buru bible ya mu kabona banya kanyora obwene na bible mbobo erre na bana baitu mbarikuri na jinse mugete oje gusi abana baitu barabamba enda isiko nigende ngetu cyane ekingeto cyane mono ekogara ndotagete Kenya bense yam na chi school cha very developed chi colleges chi universities all educational institutions etagete chibe free for all Kenyans omwana asakuru na rutaita ochagusiyo yokorwa pya enda wapi abakwenda chi university once in Kenya ngima is the face of the country ndotagete nga chisemi cheito chibe free in all institutions abana mbaba siko manyana ngoyo nkabira getale gosenke ngenyoro getarwete gosenke constituency getarwete igo aina ato to promote mono for the development of this country ndota gete ko nanga amangana ubaguzi naro ase kiskuru ekine gento kerato ni maiga mono mugosi eko era mugosi abana baitu mbaso mbale Kenya ngima paka ngumbu mbaroro igo ndota gete ko nga ubaguzi na ndenko vera se educational institutions gosegento kende go chikohinda abana baitu ko kwaso yani institution in the country asenga ya maybe political inclination gosenga mulengo ke mwana ale gose moiboliale gose county getenkiere ya haibunu mwalimu kwasomiria matuka mange director bakabonore mo director indire abara bakoro ji promise chinyinge toteno enchupiriri njaro ji promise laptop njigeti siskuru tari njaro kwa ji private nda kirende nangwana na yale ngejini lakini tena neti bono ne bintu binde mbikira neti ngaki abande batebere na free primary education ni ose free secondary education ayikolenga ne birengeri bya direct uroche gende kingikerane ense ya Kenya ekarto bwati deni eri goromon abuna ina rona abuna ega sega kale basongo bagatenga the elephant in the room ochumi erembe Kenya akintali Kenyoka worldwide is a global phenomenon tarigento keta tebenga negi ya Kenya yoka chinse Jones bibone chiakire na agento ke koleta mangana mnaya okanya bintu bana bone chisegi mune chiabeta Ukraine na siasa yo Taiwan ego babinte bago to promise ne bingevire lakini ande ekero issue ya corruption era beta koldbia ensencherengia na boko nyoranga chibesa na ochira ambe korolekana aschigo siragocha aba economist simbagete bakorro botuki mbaligerere timbaro chenga chibesa chito chinyinge chigo siragocha ebibabu na biri bisagotangwa na bakanya chibesa chatigere chigo kola magendera maya asense amwe chisemi nonye free primary education nero ya leta tuna serikali ya maiga so free secondary na free university ibago promise na beko bororo but still goika abantu participate in a way tali ko ba free pinga no nesiringe ya mutari gotumia people participate in a way aso go promote isa mejo so these promises na bago chikora na still karo ba chiko ba implemented and kwanya still a cost nere tigalete omwana no moiboli nyene because mbago korakeregenda lakini ndekera bago subsidize yake nkobera ngake omwibuli nyorera ngake muna wana kara ya free primary na free secondary yake at least chifisi nje yake tensake ende abibuli bakanyorera ngake bona kritura sobo joli butosire katuri sobo joli abara ingo choru barabaya kujubusindu jonyoro mu wasiri bw'gisemi mu ngao tanyoro murayi bwenso mu ngao murayi yata gotugutera CBC korenga nebirengere byao hate na bono CBC koranyitiga
ahoro je CBC ne era digu osetiga asikethiga gendere CBC wano ase ngencho ne bwato buya bwaye botararo kana bona iga lakini buracha korora kana kara ya very fully implemented CBC ne program ingia lakini how to implement it na the determination nga kichinguru to bwate toranya implement ya be munere abono liswali linene ekoro kweru ka kobakona sana mana sense ya serikali utumia chibesa chinyinge ko make sure nga ba train ya bali mboronge ba ile environment ingi ya sabana na ku provide ebintu biri bitakeire manya ko twara meaning lakini bosaigo na bego chakabana yaro bosa anyala ngatikira nti ebintu biri ya malenga ali serikali ya roje maybe no buye buri bwara kanti in other countries mbona wotaro kane anya serikali tego chemano na kutumia chinguru chinyinge na ku spare chibesa chinyinge resources ko implement the CBC program. So program ya CBC asengenja chakire na ndo buya bwa bakora kana na beta kire bwatigu anya na mare ke bishara korma ke make on the way ne chibesa chinyinge chibe kwaro na ku motivate staff na ku train na ku baro kinga kiga sita kera okoro na ku bwatira na also ku support even private stakeholders na induta the support ya serikali mono esengenje gasta okora na yamo abana na bakenya to ko handle nduta giri ko be ku kando asivu ya handling abana from another area abana to ko handle na bakenya na leta okore gasibiya private sector as always excel gase gasia na ande arore kanenga nga ke okora so serikali nita gere kolengera libiyara nga which areas era to support ende to konyo mwana okay yeah kerenka kire ya siasa abono ndu abaiburu kurmayango machukubade na mbabwati bagana abana babo bye totebana no bwata abana boarding era ni bari bakora jide score ka atakere no ko bamo na abaiburi umweburi oteberira gosera onyo abane bari bako jiba banyoro ngubo kibanywa mbabwati bana abaiburi bone mbabwate libagana abana abaiburi mbaro bwate libagana abana lakini okora bali mwana wana abaiburi bali basomete bye ose bamanyita mangana masomo bye ende bamanye to buya bwegisemi na bago spare time pressure nero yobogima sengenjo koligia ende kwanyara gososo ignorance ogotamanya nga obuya gete gose kwanyara abantu ba lose hope lakini with time most families nguna komanya chire obuya bwegisemi unlike before few families chamanya to buya bwegisemi bona abantu abanguna komanya obuya bwegisemi so nabotoko encourage mana mnanto abali we participate ko sensitize ya baiboli seminar, class conferences, na botoko warangeli to general meetings in schools. To abatebi, muna wana CBC da gete omoiboli erwe kabisa komanyanga nkyo mwana akora lituko ngasi kyaegwa ngayago chiko enyorera muna wana bintu mbira mwana moiboli atakera komiti kibesa agenda go sine cyber arusiri omwana oyo bintebi gosa batume esimi omoiboli wana otali maybe okarere onkobo kiwate abaime nabeko bero mwana akongera ngo chiko support rende especially muna mangana ya CBC atageta abantu bali bako support abana abang to develop abang bo mwana to develop talents ya abana skills ya abana to manya ko rubu ya abana abasense meche yeah direct karatur gitu chiko kora isali yebiro ngigera gero te bi umuntu na arigeri olimpiki tarigeri Brighton Academy Olympic ne school engia na ende ebwate history entambe Olympic ne school tuacha geto mwaka 2000 na ande ya beire paka bona over 20 years era on top okora year after year history yoka na benda ko tenga tia ko ligere Brighton Academy ligere Olympic because abarurororo baro yo namba ya kabere management era school Olympic we are always hands on every single minute ngenkyo mwana okorwa na then we take the development of the child talimune biasara etokeirete muna egasinya sa toire in fact it's an anointing from God nga ense moto koranya sae no korosio mwana asengenje yo nkoligere tora abana mono none kerato kora recruitment ya balimu we do the best recruitment we recruit the best teachers abayibuli babeketa abana ororo mbamanyete mba kunyara kurusi bana ororo oyo manyiro ta kunyara kurusi mwana ororo noyo tara manyororo karo cho mwana bwe jirani we katamani go koleto mwana ororo igo buya boro Olympic no bonge asense ya masomo
oko develop among abana spiritually. We are doing that very well. Abana baito ba the discipline and we are training abana ba responsible citizens. Nasa ba ko gende ba korabia. Very independent. So there are so many good aspects. Chiraga no mo iboli ali gelinga school Olympic. Ne school ingia ko any other school maybe I say in our region. Oyo mete mwembe in school ki ya Olympic ara nyikeri. Oyo mete mwembe onyo mwana usually to kweni kare jaga wana kara waikire krasinya bacha boarding abana kuru mwembe mbaro abana kuru Nairobi mbaro abana kuru Mombasa mbaro abana kuru bale as far as Mombasa go to Olympic. Yeah, so muna wa Nairobi na ba go ichora chinisa nibere ba ko gendoro and all other parts. So mwembe ngange sana ase omoibolio yo boarding itanero ase school Olympic go chaka mano kuru krasinya na ende bwango we are considering egalite wonjokera itumbe eya kogenda all those schools. Maybe to bakoreka na bara bange we will consider ko ba egali mwakonde bamoy. Yeah. Eringani eribondira na natake ko boli na te bunko boli na mashabiki yaito Andis TV ingie kogera school gete onyore na Brighton primary school na Kibati primary school konyora na Kibati primary school ero egosiruya andi koma konyora bantu mbari basomete kurwa sense meyo batagite gosire school ingie koirira abantu abasokire batagite gosire gisemi kya usi kurangane birenge bya direct. I think in patriotism lakini ngorore na batagite muntu konye school jandegete na bego chandeka patriotism ekine gente kamo akonyora ngabantu basome tu mwana uwanja chiskuru chabo ndekera basokire bayora ba ande bache ko support skuru chabo na egento kende anye skuru ya asome tyo monto bia agasokoro monto mia usually ngo feel ya lenga tina belong ati skuru ya makwanye ta ko jeba. So most schools na wanya chibwate alumni association a potential etakere kubwatwa na bali barororo babarangeria babatumia so borai bole in schools currently in schools na botari gona goita abantu aba babali yokoirana bache kubakonya giskuru nyinge cyarire kibese kurwa CDF with cyaire ncheire kibese kurwa CDF wetera ase ababunge umwarimu umanya commentera abana kishiringi 500 kire tamu kibese cyunga ikigo cyo imusangare nkaya kurwa matonge CDO gembo garde na Musa tuja kura beke topic yetu turaja tuja go discuss tumaina kibese kiko mendungiri kiye ne skuru ya rwete no mojumbo rwete page ngeko garu mwalma jo menta kibese asenga kiende tuturire ringa ne risali biro bito byerire Musa nabo okonganjira nduri kwande na adirikire nze director ninkanyo ringa na audio mwalio koja sumu njumulile turiredi aneno mwabo semi iguro yobo cho ne gisemi ngitrubana krito kwenda sekwende tigiri kamere director bon biamana abagusiba minto asemwabeta bali montegerta semambia lero naende biamana sendizi TV asoko barora watwali bagalio kosemania enale goteyo mugusi bwensi asabeta engaki ya bacholi nengaki ere ya maana mono ntobe ko yichiasera ekwera toche chiasera na nabe gwakyo muliro lakini mugusi buna no monto mutulivu naende toko sabu tulivu agenderera utulivu agenderera ubulimi bwaito gisemi chito akamenya bwaito nabagoko bokuya na muna twalire kuri miaka ya maega omugusiera ntwana koroko twara buraburu ekinege ntutoko saba kegenderera nale go saba bacholi bwense ya Kenya bobo bwororo naende katoko chora tuligeria barai barato skimotu ntobe kuligeria barai bali bago to achibesa bose ba komunyoka mono bose batagete tongene binte binge tomanye history omurai ngakikera nkia akorete kurmaega nande nanyale gotosuki go chimotu so nekisemi chito nale go saba abantu baito bachirigereri mono asengenjo society ya gusi maambia ego chakabe society ngia wetera asengenjo yegisemi nekisukuru chito tokiraye abali baito toba moyo na abana baito ba moyo elinde kisemi chegusi chigendera motu mo gusino monto bwata bango bia abagusimuna abakora ku kisku kinse chesiko abanyara bana bagotangana Kenya ngimakaro masomo anda bana baba gusimba re blessed na monga maya tikatobwaterane ande tikatoro society ere ngaini biem
mbe mono majumuri ko weri no mogusine monto bwa to bongo bongain ando babambo dino mogusine tinje kingaini kiari yo bondi kiaga je brake utwa yaswa mwae tikato ayi se mikito imenesko ya gusi elinde to soseli no ene kra matemu agosoka kwa nyoni ndora sinamba elingi tikato korera gwesalie biro ntoko gendera angikande to itomosiro itwalingi na sakaria onduso oyoro mwa director which school group of schools ya olimpiki chigotoka asichinsema ase county ya Kisii Nyamira no bwate school to wate Transmara na Transmara yona bwate birengere byo kubeka Nyamira tiga to nyora na ankiende yoringi magaye kamera kwenda kuna mali wine chibijago jira senjera yabene niga kurugu the biggest producer John Kibati Nigerian Brighton Makoli Torobuliruya